Indonesia merupakan negara dengan banyak pulau, budaya, hingga cuaca dan juga letaknya berada di wilayah hutan hujan tropis. Hutan hujan tropis memiliki curah hujan sekitar 1.600 sampai 4.000 mm per tahunnya. Oh, pantas saja Indonesia sering mengalami hujan. Menurut suatu penelitian yang dilakukan oleh Alif Ismail di Yogyakarta terkait hujan, didapat kesimpulan bahwa hujan dapat mengubah suatu perilaku pengendara, yaitu kemacetan. Dalam hal ini, kita membutuhkan aplikasi. Hujan.in. Dengan sistem peta, masyarakat dapat memantau kondisi hujan dalam dua versi, Android dan website. Juga fitur interaktif, pengguna dapat memberikan kenyataan yang terjadi dengan sistem lapor. Ditambah fitur update setiap 5 menit. Nah, gimana sih cara aplikasi ini bekerja? Ketika hujan turun, tetesannya akan ditampung oleh rain gauge yang terhubung oleh sensor dan kemudian hasilnya akan diteruskan ke aplikasi atau website. Dengan aplikasi Hujan.in, masyarakat tidak perlu khawatir apabila mendung. Mendung, cek aja Hujan.in.